Buenos días con ustedes todo. Mi nombre es Janet Medina Phoenix y este día mangrito con ustedes Feliz Día de Resurrección. Happy Resurrection Day. El resurrección de Jesucristo amo el centro del fe di aton mga anak de Diyos, mga Kristiyano. Kung no hay resucita si Jesus na muerte, no hay nada el di aton fe. Prinsipya kita. Na palabra de Dios allí na Lucas capítulo 24, 1 hasta 8, tabla. A la mañana domingo, el primer día del semana, el mga mujer ya anda na tumba bien temprano pagayot. Taleba sila mga ingrediente para embalsama, kaya prepara sila. Cuando ya lega sila allá, ya mira que tiene ya quien ya hace ligid el piedra para abrir el boca del tumba. Pero cuando ya entra sila adentro del tumba, no hay sila encontrar el cuerpo del Señor Jesús. Y mientras ta pensa pa sila, si pakilaya ya perde el cuerpo de Jesús, de repente lang, ya abuya dos hombre cerca kanila. Y el di ila vestido, ta brilla gayot. El mga mujer ya tiene gayot miedo. Por eso, ya agacha el di ila mga cara na tierra, pero al mga ángeles ya habla kanila. Porque man ustedes ta busca con el gente vivo entre mga muertos. No hay más ele aquí. Kay ya resucita ya le. Acordá el cosa le ya habla con ustedes cuando talapale na Galilea. Ya habla le que el Hijo del Hombre necesita queda entregado na mano del mga gente para clavar con él en la cruz. Pero después de 3 días, ay resucitale. Después, el mga mujer ya puede acordar el cosa ya habla si Jesús desde antes pa. Si Paul, apóstol de Jesús, que mirale mismo con Jesucristo na camino de Damascus, ta habla na 1 Corinto, capítulo 15, versículo 1, 3 y hasta 5. Él ta habla, "Ahora, mga hermano, quiere yo hacer acordar con ustedes acerca del buen noticia que ya predica yo con ustedes, que ustedes ya creen y donde ahora mismo ta continúa ustedes tener confianza. Ya dale yo con ustedes el información más importante que yo mismo ya recibí del Señor. Como ta habla el mga palabra de Dios na Sagrada Escritura, si Jesucristo ya morí gane por causa del di aton mga pecado. Y con él ya enterra. Y después Dios ya hace con él resucita el tercer día después del de suyo muerte. Después de la resurrección, ya aparece primera con Pedro, después ya aparece también él canila con quien tal llama el 12 apóstoles." Now, kung ta pensa tu, el di aton fe con Jesucristo, tadali ka naton esperanza na tiene kita vida eterna, que resucita man le na muerte. Y tiene también kita victoria sobre la muerte. Victory over death. Na Roma 8:11, amo ta habla. "Si ta vivi di aton corazón, el Espíritu de Dios, que ña hace levantar con Jesucristo del muerte, entonces aquel mismo Dios ay dale vida con el di aton mga cuerpo por medio del Espíritu Santo, quien ta vivi na di aton mga corazón. Cuando ya recibí tú y yo con Jesucristo na di aton corazón, el Espíritu Santo amo ya ta vivi na di aton corazón ahora. Itabla na Biblia, tiene kita nueva vida en Jesucristo. We have new life in Christ. El storia no hay pa morir na cross Jesucristo y cuando ya resucita él con Lazarus, ya habla él na hermana de Lazarus, si Marta. Amo ya habla le? Ya habla si Jesús con él. Marta, yo amo el quien ta hace levanta con el mga muerto. Y yo amo también ta dale vida. Si quien ay cree y obedece conmigo, más que ña moríale, ay vivile junto con Dios hasta para cuando. Juan 11, versículo 25. Now, kung niya recibito con Jesucristo na dito corazón, congratulations! Tiene tú, o sa gana tres, tiene kita vida eterna, esperanza na tiene kita vida eterna, tiene kita también victoria sobre la muerte, victory over death. Ika-tres, tiene kita nueva vida en Cristo, new life in Christ. No, este día, ta celebra kita el resurrección de Jesucristo, kay kita también ay resucita na tiempo ya completa kita el di aton misión na mundo. Amo ese el di aton asiguranza na mga anak ni Diyos. Tiene tu cuidado. Until next time, God bless you. Dios te bendiga.